Oh my god, how you could do that to me? Kako si mi to mogao učiniti takvu izdanu? Sve smo planirali zajedno. Smo already to my dreams. Everything is gone. Mora se krkat, a? Meći. Jesi nadomio jebote očin, otac te jebo, stoko božji, ali cijeli život se kucao po terenu, radio šta je šćeo tam. A ja se vičem, neću djecu siročiti, ne jebote i djeca i kucao više. Marš napolje, ići to pičku materu, svi. Cijeli život se nešto, pazi, skupi dol, on dol, širi jebote, otac te jebo. Aj ti kurveštio božja isto mati. I ona je kurva bila. Ti jaši što su mene 30, hoće meni šta prić. Hoće, kak je griva dol. Znači, Boga mi priče gura dobro. Jebote, otac očin, stoko božja, ti ćeš našu poslove dane kucat. Ti ćeš kucat 100 godina tu, jedan dah ćeš. Jebote, otac te jebu. Napolje pa dolmi.